unwaith ni wedi llwyddo I trosi ein clipiau I gyd. So chi'n gallu gweld fan hyn, fi wedi trosi nhw I gyd. A fan hyn, maen nhw'n sedd am y gyfrwng fideo wedi trosi. So mae pob un wedi trosi. A mae pob un wedi cael ei enwi fel beth ond nhw wedi cael ei lawrlwytho o wefan priodol. Nawr, ni eisiau nawr roi rein mewn I fideo a dechrau creu'n fideo. So fi wedi agor Adobe Premier Rush, so dylse hwn fod ar eich cyfridio chi. A ni'n mynd I gwasgu Create New Project. So nawr, chi'n mynd I angen ffindo'ch dogfennau chi. Lle bynnag ma nhw, a lan fan hyn. Ased digidol. Am y gyfrwng. Fideo wedi trosi. A nawr chi'n gallu gweld pob un yn nhw yn fan hyn. A os ych chi moyn, chi'n gallu dewis o pa trefn maen nhw'n mynd mewn I ar y ddechrau. So, os chi moyn dewis hwnna, chi'n gweld mae un yn dod lan, a wedyn chi'n dewis ar un nesaf, ar un nesaf. So, chi'n gallu rhoi nhw trefn yn barod. Neu, chi'n gallu dewis nhw a just neud Control A, a bydde fe'n just dewis nhw 2, 3, 4, 5, 6, beth bynnag. Okay? Ond, so, beth fi'n mynd I wneud? Fi'n mynd I dewis a roi nhw mewn I trefn fi moyn. So fi'n moyn hwn yn gyntaf, a wedyn hwn, a wedyn hwn, a wedyn hwn, a wedyn cacen right ar diwedd. Lovely. Na. Hwnna, a wedyn hwnna. Lovely. Right. So os ni'n gwasgu create. So unwaith ni wedi trosi y media, mae fe'n gweithio'n lot fwy gyflym oherwydd os ni'n neud hwn heb trosi y media, byddai'n cymryd lot fwy o amser. Nawr, mae'n cymryd cwpl o eiliadau I wneud hwn, ond os ni'n lwcus, dylse fe gweithio tro gyntaf. A dyna ni. So, mae wedi rhoi pob fideo fi wedi dewis mewn I fan hyn. Nawr, os ych chi yn edrych lawr fan hyn, chi'n gallu gweld hwn a hwn. So mae hwn, playback position. So hwn yn dweud lle ni yn. A mae'n dangos ti lle yw eich fel eich position chi yn y fideo. Ond hwnna yn y diwedd. So faint o hyd mae'r holl pethau wedi rhoi at y gilydd. Nawr mae hwnna bach yn hir nawr. So dylsech chi wedi nodi lawr yn eich darn fan hyn, chi creu rhestr amcanio mesuriadau. So, chi'n mynd I angen mesur faint o hyd mae'ch fideo. Dylsech chi wedi nodi fel lawr cwpl o weithiau yn y darn dyluniad. So, os ni'n mynd nôl I Adobe Rush. So, ni moyn torri hwn lawr ychydig. So, beth ni'n gallu wneud? Ni'n gallu torri lawr rai o'r clipiau yma. So, mae nhw bach yn fawr. So, beth ni'n moyn wneud? Ni'n moyn mewn i'r clipiau a mae fe'n mesur mewn 15 eiliad pob tro. So, os ni'n moyn wneud hwnna'n bach fwy, chi'n gallu gwasgu'r plus a'r minuses I fel zoom in ar clipiau wahanol. So, hyd yn oed, mae hwnna nawr yn huge. So, os fi'n dangos chi hwnna nawr yn just un clip. So, ddim mor wael â ni. Falle, awn ni fyna. So, os ni'n edrych trwy, oherwydd ni wedi trosi rein, ni'n gallu symud trwy yn eitha llefyn iawn, oherwydd mae fe'n gallu gweithio yn lot fwy haws. So, os ni'n edrych yn y clip fideo yma, mae'r clip fideo yma yn 8 eiliad o hyd. A os ni eisiau torri hwn lawr a gweld lle mae fel the focal point o y fideo yma, be gallech chi wneud yw gwasgu spacebar, gadael chwarae. A 1, 2, 3. So mae dibynnu tuag at fyna, falle dyna ble chi moyn dechrau eich fideo yma. So os fi'n symud at fyna. So be ni'n gallu gwneud, ni'n gallu gweld mae'r cursor yn newid I fel hwn. Ni'n gallu symud hwn ymlaen, a unwaith ni'n cyrraedd y darn lle play position ni, mae'n clico mewn I lle, a mae fe'n torri fel lawr. A wedyn ni'n gallu mynd chwarae fe eto. 1, 2, 3. Siwr fod hwnna'n digon, a wneud rhywun peth eto gyda fan hyn.
A nawr ni'n mynd o 2 munud a 8 fi'n meddwl hyd at 2,000. So ni'n torri fe lawr ychydig. So ni'n mynd i wneud yr un peth gyda y clip nesaf. So os ni'n meddwl, dod hwn nôl at dechrau. Really, clip really ddiddorol fan hyn. Neu ge. O, ni'n gallu torri hwn lawr. So os ni'n meddwl, 1, 2, 3, tua fanna. Neud rhywun peth, snap. A wedyn os chi'n mynd i'r diwedd, chi'n gallu mynd nôl, chydig. A hyd yn oed, os chi'n edrych ar y sgrin llawn, mae'n dangos chi faint o eiliadau sydd wedi mynd yn y clip. So, os chi'n mynd 1, 2, 3, a wedyn symud mlaen i'r clip nesaf. So, un peth. Fi'n just mynd i wneud hwn yn lot fwy gyflym. A bach yn byr fi'n meddwl. Ond peth yw, gyda rein, oherwydd ni heb torri y darnau i ffwrdd, be ni'n gallu wneud, ni'n gallu, fi ddim eisiau darn yma, fi eisiau fe bach yn bellach mewn. So chi'n gallu ailmeintio fel ma'n yma, so oherwydd chi ddim yn torri y darnau mas. So ni'n mynd i wneud yr un peth eto, torri hwnna lawr ychydig. Nawr mae'r clip yma'n eitha hawdd i gweld, dyna fe. So fi moyn i symud i fan hyn. So pan chi'n mynd o'r fideo yma, bosh. Mae'n bach yn hir fi'n meddwl, so i fanna. A wedyn, hwnna lovely long shot o fanna, ond fi'n teimlo fel bach yn hir. Chi'n gweld y clip yna? Mae hwnna yn 40 eiliad i hunan. A os oedd Mr Rose yn gwylio hwn, dyma sut mae chi'n neud coffee art. Mae fe really'n rubbish ato fe. Ond hefyd, chi'n gallu edrych ar y clipiau yma i gweld pa un sy'n cyd-fynd gyda mynd. Os chi'n meddwl, mae'r clip o a dan sy'n creu coffi fan hyn, falle, mae hwn yn mynd yn well draw i fan hyn. So chi'n mynd o creu y coffi i wneud y coffee art. A mae'n edrych bach yn well, really. A wedyn, mae'r coffi yn mynd ar y bwrdd. Yn amlwg, mae cwpanau wahanol fyna. So, dyna chi'n lleihau y clips fideo. A chi'n cael darn y cacen ar ôl. Fi angen darn y cacen nawr. So, dyna ni gyda un fideos ni i gyd. So, hefyd, os ni'n cael lluniau ni moyn ychwanegu, so ni'n gallu mynd mewn i Add Media, Your Media, a ni'n mynd i ffindo fe nôl i aml gyfrwng, lluniau, fi wedi ffindo llun yma, gwasgu Add. Mae hwnna yn ychwanegu, so ni'n cael gwared o hwnna, hwnna'n ychwanegu y llun i ble bynnag mae'ch cursor chi. So os oedd cursor fi draw fan hyn, bydde wedi ychwanegu yr gap nesaf sydd ar gael. So wedyn, ni'n cael llun yma ar y diwedd. A yr un peth, chi ddim eisiau mwy na 3 eiliad mewn llun. Mae hwnna wedi wneud eitha perffaith fel mae fe. So, mynd o 33 i 35. A dyna, yn eitha syml, sut chi'n adeiladu fideo mewn Adobe Premier Rush. Darn nesaf, chi'n mynd i wneud edrych bach fwy diddorol. Ond dyna y pethau syml i ddechrau.